Saya Yuki. Kalau nak content creator cari saya. So hari ni hari Sabtu, jom ikut aku pergi kerja. Hari ni kerja aku lain sikit. Kita ada job MC dinner. Dekat mana? Korang tengok ni. Tu dia. Dekat KL Tower guys. Basically untuk hari ni adalah company dinner punya event. Company ni kali kedua dia hire aku untuk MC annual dinner diorang. So sekejap lagi kita nak pergi rehearsal dulu. Pukul 5 baru kita punya event start. So sekarang baru pukul 2 petang. Kita nak pergi rehearsal dulu. Selepas ini kita akan teruskan dengan Lucky Draw sesi yang pertama. Untuk Lucky Draw sesi pertama, pemenang akan membawa pulang emas bernilai RM188 sebagai 11 pemenang. Right guys, so settle rehearsal. Now kita nak ambil barang. Aku tertinggal baju aku dalam kereta sebenarnya. Nasib baik tinggal dalam kereta bukan tinggal kat rumah. Kalau tinggal kat rumah masak lah. So kita ambil baju, kita pergi bersiap and then kita get ready for the real event pukul 5 je lagi. Baiklah tuan-tuan dan puan, saya rasa tujuan kita adakan tema pada malam ini adalah untuk kita melihat siapakah yang paling cantik dan siapakah yang paling handsome pada malam ini. Now we have Madam Natasha, our Chief of Growth, Love Earth. Jadi boleh tak you bagi feedback my service, my energy, my performance for the second time this year? That's the reason why we second time engage you. I would say he did a very, very good job. Of course, we find you second time is because your first service also impressed us. It's because that we feel that you are full of energy. And also, I guess it's the second year that we have actually engaged him. And you always will create an amazing and surprise for us. Everyone is enjoy your MCing. You actually entertain everyone. And very good thing that you remember all of our names. He is very energetic throughout the whole session. And it's very engaging, very entertaining. He's one of the best MC that I've ever seen. I will say you are the one of the best MC I made before. That is, I think, is fantastic lah. Overall, you did a very good job lah. I personally feel very satisfied lah. Thank you so much. Thank you to having you for our annual dinner. Thank you so much. Good job.
So guys, maka dengan itu berakhirlah kita punya dinner pada tahun 2026 ni. Thank you so much Love Earth for inviting me second time again. Hopefully to see you in 2027. Alright, saya pun dah penat gila ni. Tapi Love Earth memang supporting. Hadiah lucky draw memang gempak gila. Memang banyak gila. Thank you so much Madam Natasha, Miss Samantha and juga Mr. Jason, the directors of Love Earth, all the HODs and also semua Love Earth staff. Kita jumpa pada tahun 2027 InsyaAllah. Hopefully you guys terus sukses in future. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. MC Naim signing off.